өмір ай шіркін, қымбат екенсің. Өлшеулі уақыт бір күн бітерсің. Бәрінде бәрін тастап кетерсің, иманды іздеп, іздеп жүлдерсің. Тартысқан байлық қаларсың сенде, патша сарайда көлікпен бірге. Бағасыз қалған сондағы мүлде, алтын уақыт қой өлшеулі күнге. Пенде болған соң кеш түсінеміз, көп адасамыз, мың күрсінеміз. Тағдырға ренжіп, мүлдем көнбейміз, бірақ та бірақ мәңгі жүрмейміз. Қайран жастығай, басқа да сана, жылайсың күліп, еріп басқаға, бірақ та бірақ бәріне баға, Құдайға қылған құлшылық қана.